Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ ceh teˇ nyi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha leh ha lehˬ ha k'a teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ awˉ to maˍ ha pa 13 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 9 ka nehˉ 1 te leh 3. Yawˇ yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Raˍbiˆ-oˬ, chaw chi teˇ g'aˇ paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ taˍ ve lehˬ, a shu ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw le? Yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw laˇ? Awˬ pa awˬ e ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ ve venˇbaˆ pa taw maˇ heˆ. Awˬ pa awˬ e ve venˇbaˆ pa taw kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a tawˍ leh tawˆ la tuˬ awˬ pon yawˇ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw chaw chi ma ma ve awˬ kaˍ lo ngaˬ htaꞈ ceh hpehꞈ tcuh laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi taw taw kiˍ chi mvuhˇ chi leh a yeˇ uiˍ ve awˬ yanˇ htaˇ chi hk'e ca hpehꞈ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve na nyi hkawˇ chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le geh cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha zuhꞈ muiˉ k'a leh laˇ? Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a ve pa taw G'uiˬsha k'awꞈ nawˬ laˇ ve laˇ? Chi ve htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ maˇ g'a hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ lehˬ teˇ ceuˬ ceuˬ te yaꞈ ve htaꞈ pa taw g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ ceh tiˉ yonˍ taˍ ve awˬ yanˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 9 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo nyi k'o, paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh mehˆ maˇ mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ htaꞈ pa taw teˇ ceuˬ ceuˬ te yaꞈ ve pa taw hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ venˇbaˆ pa taw laˇ, awˬ pa awˬ e venˇbaˆ pa taw laˇ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ maˇ heˆ awˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, mehˆ cuˉ paˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ mehˆ k'awꞈ maˍ la tcuh piˇ ve awˬ lawn, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ naˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ ve chi htaꞈ nyi ma hk'aw hkanˍ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn awˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve, luˬ ve shonˇ ve, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui jaw k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ, maˇ g'a hkanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ, hpehꞈ la k'o hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ tuˬ le, g'a hpuˇ k'o hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ gu taˍ hehˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ maˇ g'a tuꞈ hkanˍ-oˬ, maˇ g'a shonˇ-oˬ, maˇ g'a naˬ gawˬ-oˬ tehꞈ maˇ k'oˆ aˉ taˇ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ aˉ taˇ ve htaꞈ Yoˇhanˬ liꞈ 16 ka nehˉ 33 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ dawˇ haˍ, ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ law law G'uiˬsha maˇ hkanˍ tcuh ceˇ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 10 ka nehˉ 13 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, hkanˍ maˇ g'aˇ law law ve htaꞈ maˇ hkanˍ tcuh laˇ ve k'oˆ ponˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ k'awꞈ gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ eˍ daꞈ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Chiˍ daꞈ ve htaꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui shu tiˍ taˍ ve k'aw jaw hk'oˆ lo taˆ-e leh maˇ chiˍ daꞈ sheˍ htaˇ, awˬ baˬ hpawˇ lo g'aˇ hteꞈ g'a jawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ shawˉ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ, chuˬ hpehˇ laˇ ve, hteˆ hpehˇ laˇ ve, hehnˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ g'aˇ ve yoˬ. Awˬ baˬ hpawˇ lo chuˬ hpehˇ laˇ ve, hteˆ hpehˇ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ k'o, chuˬ daꞈ kuiˬ k'aw jaw hk'oˆ lo gaˬ htaˇ shu chuˬ hpehˇ laˇ ve chi hehnˇ naˍ maˇ hehnˇ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ baˬ lo g'aˇ hteꞈ te jawˬ-a ve pa taw, k'aw jaw hk'oˆ lo gaˬ leh shu chuˬ hpehˇ laˇ ve naˇ, chuˬ hpehˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ baˬ lo maˇ shawˉ-a k'o, awˬ tehˬ awˬ na eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu vaˇ hpehˇ laˇ k'o, laꞈ haˉ pfuhˇ ba-e tuˬ yoˬ. Bawˇ shiˍ liꞈ guiˇ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'aˇ hteꞈ liꞈ guiˇ ve training k'oˆ ve maˇ cawˬ k'o, awˬ tehˬ awˬ na liꞈ guiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ k'o, shu hk'a lehˬ liꞈ guiˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hteˆ keu-a laˇ k'o, ngaˬ hui ve goˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ yehˇ g'awˆ keu ve hk'e teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ chi maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ kaꞈ, hk'a dehꞈ gu hehnˇ taˍ tuˬ loˍ ve, hk'aˬ hk'e ve gaˬ la kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehnˇ ve pa taw, hkanˍ g'aˇ ve leh ponˬ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te taˍ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law leh kanˉ te ve hk'a shuˍ shuˍ, haiˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ la k'o kaꞈ hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ tuˬ ve htaꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ meh. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve naˬ ve gawˬ ve luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hk'aw lo, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law maˇ hpehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ le. Naˬ ve gawˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve, luˬ ve shonˇ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo ga laˇ ve awˬ yanˇ awˬ pawˆ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ htaˆ chi htaˆ teˇ pawˆ le le ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi a shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ chi hk'e g'a k'oˆ ve le tehꞈ k'o, ngaˬ k'oˆ mehˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui k'oˆ aˉ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka nehˉ 24 tehꞈ 27 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ ve, Eˇliˇyaꞈ ve awˬ co-e htaˇ meuꞈ ve kaˆ ve awˬ ceuˬ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo meuꞈ ve kaˆ ve mehˇchawˇma chi ma ma cawˬ ve aꞈ, G'uiˬsha chaw maˇ ga piˇ leh, Siˉdonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo cawˬ ve Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve haˍ g'awˇ jaˇ ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ htaꞈ ceh ga piˇ ve htaꞈ tanˇ leuˇ k'oˆ ve. K'o, Eˇliˇyaꞈ mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ htaꞈ ga piˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ga piˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi mehˇchawˇma chi ma ma meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve, g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi a, g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Eˇliˇshehˇ awˬ co-e yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Eˇliˇshehˇ awˬ co-e htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ keuˉ ve chaw chi ma ma cawˬ kaꞈ G'uiˬsha chi maˇ gu na-e piˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ ve maꞈ poˍ Neˍmaˍ htaꞈ k'o, G'uiˬsha chaw hkiˬ tuꞈ a naˍ htaꞈ mehˉ k'ai tcuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Oˇ k'o k'oˆ gaˇ ve a, meuꞈ ve kaˆ ve yawˇ hk'aw mehˇchawˇma chi ma ma cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ maˇ heˆ law. Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma awˬ e yaˇ ceh ga piˇ ve law. Hkiˬ tuꞈ keuˉ ve chaw chi ma ma cawˬ ve kaꞈ maˇ ga piˇ piˇ tehꞈ, Suˇriˆ maꞈ poˍ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh ga piˇ ve law. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ htaˆ chi htaˆ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ law maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍnaˍniˆ, Miˇsheˍlaˆ, Aˍzaˍriˆ meh ve chaw teˇ hpaˍ aˬ miˍ buiˬ hpfuh awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e tuˬ awˬ pon, yawˇ hui G'uiˬsha geh bon maˇ lawˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ miˍ buiˬ hpfuh chi hk'aw lo ponˬ laˇ gaˇ k'o ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ ponˬ laˇ kaꞈ nawˬ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ miˍ buiˬ hpfuh hk'aw baˬ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, maˇ g'a baˬ keu tuˬ G'uiˬsha maˇ te, baˬ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh k'awꞈ ponˬ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, shu beu shu hk'aiˉ ve, maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ pawˆ le le hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ ve chi maˇ heˆ law k'oˆ ve chi a, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve pa taw shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve, naˬ ve gawˬ ve, luˬ ve shonˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw yaˇ g'a hpuˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo keu taˍ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw, chi hk'e g'a hpuˇ k'o, oˇ venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh maˇ daꞈ-o ceh tiˉ maˇ dawˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇsehꞈ hawˉ caˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, hawˉ caˇ ve chi ve htaꞈ cuˇ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve. K'o, Daˍyeˍlaˆ kaꞈ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e tuˬ G'uiˬsha maˇ gu taˍ. Laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ G'uiˬsha te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ruˇhtaˆ kaꞈ yawˇ ve awˬ hpawˇ maˇ suh tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ, G'uiˬsha maˇ gu taˍ. Awˬ hpawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Bawˇzaˆ htaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ chi ve k'oˆ ve kaꞈ, maˇ g'a hpuˇ ve maˇ heˆ leh g'a hpuˇ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chaw daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la ve g'a mawˬ ve. Yaꞈ taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka neˉ 28 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ te tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha dawˇ law-a ve, G'uiˬsha gu-a ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, g'a haˍ g'a g'awˇ ve, g'a naˬ g'a gawˬ ve, g'a luˬ g'a shonˇ ve, shu beu shu hk'aiˉ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ kaˬ lo ceh leh tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ taˇ hk'aˇ le, taˇ hk'aˇ maˇ hk'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Kaˇlaˇ hkawˇ cawˬ ve no pain no gain, no cross no crown tehꞈ k'oˆ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve maˇ cawˬ k'o g'aˇ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e le. Laꞈ ka taˆ ve maˇ cawˬ k'o, a shi uˉ tcuhˍ hk'awˆ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, tuꞈ hkanˍ ve chi, haˍ g'awˇ ve chi, luˬ ve shonˇ ve chi, G'uiˬsha gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ve teˇ maˬ loꞈ-e taˍ ve yoˬ law k'o, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ hk'aˇ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law tuˬ loˍ ve law tehꞈ, shehˆ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve hk'e, awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve, naˬ ve gawˬ ve, luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ tuˬ ve awˬ ti, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve awˬ ti teˇ ti hpehꞈ ve law. Awˬ lawn k'o, chi hk'e ve g'a hpuˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 11, 13 k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ caˇ bvuhˇ ve maˇ k'oˆ, meuꞈ ve maˇ k'oˆ, paw sha ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve maˇ k'oˆ, tuꞈ hkanˍ ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hkanˍ g'a peuˬ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, maˇ g'a hpuˇ ve maˇ heˆ, g'a hpuˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ve yoˬ. G'a hpuˇ ve chi htaꞈ pa taw hpuˇ jaw mawˬ jaw kuiˬ maˇ la ve hk'e teˇ ceuˬ le hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo awˬ g'aˇ uiˍ la ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ 2 Kawˇrenˍhtuˆ 12 kaꞈ nehˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve, luˬ ve shonˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, maˇ hpuˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve chi awˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ leuˉ leh maˇ k'o G'uiˬsha paˇ neˇ lo leuˉ leh gaˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ. AGT tehꞈ k'oˆ ve American Got Talent k'oˆ ve eˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˆ cheˆ paˍ le, dawˆ cheˆ paˍ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Simon meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Night Bird tehꞈ k'oˆ ve Jane Makruski tehꞈ meh ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ, oˉ k'oˍ kaꞈ g'uiˇ te leh ca eˍ la ve htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw leh It's okay, hk'a peu-eˬ kaꞈ okay yoˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ daꞈ ve yoˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ cawehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ chi ve htaꞈ k'a ve chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ le Golden Buzzer tehꞈ k'oˆ ve shi daꞈ maꞈ g'a tuˬ teˇ pawˆ tiˉ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ yehˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ ve le, It's okay, hk'a peu-eˬ okay yoˬ, hk'a peu-eˬ okay yoˬ, hk'a peu-eˬ daꞈ a cawˇ a tehꞈ k'oˆ chehˇ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, yawˇ ve a shaꞈ 27 htaˇ, yawˇ ve cuˉ cancer le maˇ le hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chi ve htaꞈ yawˇ g'a gu taˍ ve yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ awˬ hk'aw lo gaˬ ve awˬ yanˇ chi aˬ laˬ hk'e 10 ha pa awˬ yanˇ yuˬ leh g'a tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve cuˉ maˇ le hpehꞈ ve cancer hpehꞈ ve chi ve na-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyiˇ hk'awꞈ k'awꞈ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ tsuhˇ hpoˆ, yawˇ ve cawꞈ g'awˇ, yawˇ ve awˬ shehˍ teˇ hpaˍ chaw teˇ pawˆ maˇ le-o tehꞈ k'oˆ ve cancer a naˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ ve chi, a shaꞈ teꞈ tuˬ ve chi 2%, teˇ ha awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ nyiˇ ceh tiˉ cawˬ ve teꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ chi It's okay k'oˆ ve liꞈ hkawˇ chi htaꞈ ca eˍ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ naˬ ve gawˬ ve chi htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ hpawˇ heuˆ a ve teˇ geh chehˇ ve ngaˇ hk'awꞈ gaˬ ve kaꞈ, yawˇ ve awˬ hpawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ ve k'o, yawˇ awˬ to kaꞈ cancer hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ k'o, yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ suh la paˇ neˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le daꞈ ve yoˬ, teˇ ceuˬ le cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ chi maˬ htaꞈ chaw moˍ lonˉ mehˆ g'uˇ suhˍ ca tu k'a la ve pa taw, Simon meh ve chi yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ shi laˬ maꞈ teˇ pawˆ tiˉ piˇ leh shi taˍ uiˍ piˇ ve hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ yawˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ ha hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve, aˬ htoꞈ ma daꞈ ve cawˬ le. Heuˆ daꞈ ve ngaˇ hk'awꞈ gaˬ ve awˬ hpawˇ kaꞈ yawˇ awˬ baˬ ve, yawˇ ve cuˉ cancer hpehꞈ ve maˇ le hpehꞈ ve kaꞈ, le g'a hkanˍ gu ve ceh tiˉ maˇ heˆ, teˇ nyi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ yawˇ ve awˬ tsuhˇ hpoˆ maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ shehˍ maˇ k'oˆ, yawˇ ve cawꞈ g'awˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ cancer maˇ le hpehꞈ leh, suh tuˬ awˬ pon teꞈ tuˬ ve awˬ hk'aw leh 2% tiˉ cawˬ ve, suh tuˬ awˬ pon chi ma ma cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a peu-eˬ daꞈ chehˇ-oˆ tehꞈ yawˇ k'oˆ g'a ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ caˇ ve pa taw yoˬ. Chaw chi ma ma yawˇ htaꞈ a yeˇ taˍ laˇ ve, taˍ uiˍ laˇ ve, yawˇ g'a ve teˇ yanˇ yawˇ suh ve g'a suh kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw oˇ ve htaꞈ nyi leh kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ hpuˇ tcuh laˇ chehˇ le. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ taˇ hk'aˇ. G'uiˬsha htaꞈ taˇ chiˇ baˬ, G'uiˬsha htaꞈ taˇ chiˇ nyi, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ ca, G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha paˇ neˇ k'ai. Oˇ hk'e te k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve chi ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le it's okay, teˇ ceuˬ le le kaꞈ daꞈ chehˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'oˆ g'a piˇ. Nawˬ g'a hkanˍ ve teˇ k'o maˇ daꞈ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw teˇ ceuˬ le le daꞈ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ g'a tuˬ awˬ pon, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ. Bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha gu taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le hk'aw G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve maˇ heˆ leh G'uiˬsha paˇ neˇ lo leuˉ leh k'awꞈ jiˇ loꞈ la ve pa taw, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui okay tehꞈ k'oˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ la tcuh laˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai leh ngaˬ hui yehˬ k'a a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ pon te k'ai tuˬ gu chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ g'a tu te ve htaꞈ taˍ leh teˇ kanˉ te peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, kanˉ te g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, awˬ bon awˬ shinˉ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha naꞈ laˇ leh, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ tcuh laˇ leh, g'a tawˍ daꞈ ve haiˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw htawˇ yaꞈ nyi lehˬ leuˉ leh k'awꞈ chehˇ sha la tuˬ ve awˬ bon htaꞈ naꞈ laˇ. Dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha la leh chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ g'a leh kanˉ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ kanˉ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ cawˬ ve, a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ hkanˍ maˇ g'a ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ tcuh leh teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve caˍ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tcuh piˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve g'a tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. Beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ leh yehˬ k'a yehˬ hpehꞈ tuˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ henˇ chehˇ maˇ k'oˆ, bon cuˇ yiˍ henˇ chehˇ maˇ k'oˆ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh kanˉ ca te ve maˇ k'oˆ, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ coˇ caˇ ve hk'aw hk'a chiˇ aꞈ leh hk'a te ve hk'a peu-eˬ teˇ ceuˬ le hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh ve, nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te heuˆ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te gaˇ puiˉ ve nyi ma leh te g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ caˇ ve chaw ponˬ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ haw lo chi g'a te meuˇ laˇ kaꞈ, nawˬ bon kanˉ te yeˬ ve maˇ loˍ peuˬ. Ngaˬ bon shiˍ nawˬ k'o cawˬ maˇ peuˬ. Ngaˬ bon shiˍ nawˬ k'o cawˬ maˇ peuˬ. Ngaˬ bon shiˍ nawˬ k'o cawˬ maˇ peuˬ. Oˇ maˇ leh peuˬ G'uiˬsha bon shiˍ, ngaˬ bon shiˍ nawˬ k'o cawˬ maˇ peuˬ. G'a hui ve mehˇchawˇ k'o bon piˇ taˍ. Ka tiꞈ chi ve nawˬ k'o tehꞈ taˍ peuˬ. Mawˇ hpfuhˇ hawˉ ve chaw jehˬ kuiˬ cawˬ taˍ. Ngaˬ bon shiˍ nawˬ k'o cawˬ maˇ peuˬ. Ngaˬ bon shiˍ nawˬ k'o cawˬ maˇ peuˬ. Ngaˬ bon shiˍ nawˬ k'o cawˬ maˇ peuˬ. Oˇ maˇ leh peuˬ G'uiˬsha bon shiˍ, ngaˬ bon shiˍ nawˬ k'o cawˬ maˇ peuˬ. Nyi ma g'a nyuˬ ve chaw bon ca sheˍ. G'a hui htawˇ hkui tcuh tehꞈ bon lawˬ sheˍ. Tuˬ leh g'uˇ suhˍ g'a hteˇ te k'ai sheˍ. Ngaˬ bon shiˍ nawˬ k'o cawˬ maˇ peuˬ. Ngaˬ bon shiˍ nawˬ k'o cawˬ maˇ peuˬ. Ngaˬ bon shiˍ nawˬ k'o cawˬ maˇ peuˬ. Oˇ maˇ leh peuˬ G'uiˬsha bon shiˍ, ngaˬ bon shiˍ nawˬ k'o cawˬ